Tuvekin caan ṭha, caan sunglawi in petu kan Pathian i hmin thangṭhat um seh. Amen. Kitla zarhpi ka hrangah neta cang i, neta bik cu si lo ding i, hmailam tla kan tong lai ke. Tuiṭum thil ah neta sungṭuan i than vekin a cang thlang i, tuiṭum ah ka lungawi ngaingai. FEC, FS hohatu pawl le EC committee in seh, member in seh, duhsaknak sunglawi zet thawn in sawm i, thlarau ah nan ṭulmi duh vekin cawm a thei lo khal sehla, in duhsaknak sunglawi zet ah Pathian in lamtluang tein in hruai i, April ni 5 ka ra thleng i, sungṭuan thawn, cun nu lam thawn, thatho ai puang tein vanzam ṭum hmun ah airport ah in rak hmuak i, tuisin ka um thok ihsin tuitik cu tui caan tiangah ṭulsammi zianghman nei loin, hi tawk i hohatu EC lam in siseh, cun nu lam in seh, pawlkom ṭek in seh, theitawp in ka tirawl ka ṭulmi khal, cun anmah le zawn tawk cio ah theitawp i ṭan in laksaknak le in duhsaknak nan thil pekmi parah ka lungawi ngaingai. Tirawl i in duh i rawl i in sawmtu siseh, cun thluasuah nan donmi dai aw lo cingcing tangka in a lapkip in petu siseh, nan parah ka lungawi. Cu hleiah ka tlun ka feh, zan i khawmnak ah siseh, sun i veivahnak ah seh, hitawkah a ṭul dandan vek i in hmuak in thlahtu mawtaw, amah innsang i sisi lo khalah taxi in tuahsaktu le khavek lam in khuakhansaktu nan zate hnenah ka lungawi. Khang i in tawlrelsaktu nan hmin ka sal lo dingin nan thei aw i, Pathian in thlua lo suah ding i kan ṭantlangnak i sunglawi zet in ka thei. Cule tuiṭum ah a hleice in ka umnak quarter ah a naite zet i in kilkhawitu sungṭuan, Biaklawm, Pa Biaklawm. Kan i lam khi lam in Pa Biaklawm kan hnenah biak ka hang ti mai ke ti. Cule siseh, cun Tlangval Thangling siseh, Salai Thangling maw Tlangval Thangling ha? Thei lo. Ka ṭulmi mite sangah ziangha ziangha ti ten in kilkhawi i, tu vekin kan kawm a thiam lo i an hna an ṭul tuk i, kan kawm awk, kan hmuak te ah tisa siseh, ka ṭulmi mite in finkhawi in zohnak parah ka lungawi. An mai par sawn ah ṭongkam mawi lo tla, thlau pangmi le ṭongmi ka neih pang a si le, ziangkhal le ka ṭong zozo cun ngaithiam aw la ka rak ṭong le. Eo, ka lungawi zet. Tawk ka caam sungah pawlkom hmin in, khua hmin in siseh, cun bulpak in seh, in duhsaktu le pawlkom hmin in in duhsaktu nan zate parah ka lungawi. Pathian in a thar in thlua lo suah in lam lo hruai vivo seh ti hi duhsaknak le thlacamnak a si. Thaizing kha ka departure kha 8 le minit 55 a si i, thla in camsak ke. Dam i kan um i Pathian in lam ṭha in khih hmuh le Tahan lam khalah hi lam i kan ton awk lo khalah kan ton awk tikah kha in tiah in bia uh. Ka hmin hi a thang lam in in ko tam i, hinah Ring ti in ko hi pathum hrawng nan um i, zi cu kan zuar lo ding nain, sinain tu cu hi kan sungṭuan biak ah tla thleng voh vi rori thil a thei zet, kha Sia Thang a ti. Kei hi Tlangval Thangling khal in nuam tete a run thleng i kha, i nuam tete in kawh thei ve thlang kha. Ani cu kan theihnak reipi ve zo i lungawi nasa. Tuiṭum ah ṭan kan lak khawmnak ah in cakter i nanmah sawn in kei in zianghman lo cahter theimi ka nei lo. Nan khawm hiar dan tla, Pathian nan biak duh dan tla, cun thlungdar nan tum dan tla, cule pakzai kan ti, khi lamah hinah solo ha, hinah ka pakzai kan ti. A bur i hla nan sak dan tla, thlacam nan dil dan tla, nan um dan ka zoh i, phone cell nan ti i nan thungai duh dan, cun home cell kan ti i, inn i kan khawm i Pathian kan biak dan, hitawk i Pathian kan biak dan in cakter ngaingai, thazaang in neiter zet. Kan tlunah khualamah, Tahan lamah rel ka hiar ngaingai, keimah nun in tuah cak zet. Cule ka sim hngilh thei lomi cu pawlkom in nan hmanmi lak i ta ṭangkai zet palazi te hi, ṭangkai nasa i, pawlkom i a khuakhanmi hleiah amai thinlung hrimhrim Pathian ah a pe aw zet in ka thei i, ṭulmi sammi zianghman nei lo in ziangah ṭul ti mi phone veuvo ringring i, mah khale, nauhak fel ti le a mawi lo ding ih, falap fel, Pathian in lam a hruai vivo ding. Hrekkhat ka lo ṭong pang sual ih rawl ei in sawmtu zan khat ah tupa ih ah nauhak pawl ka ti an rak duh nawn lo. Nauhak kan si lo an ti deuh ih, curuangah nauhak ti ka lo ti pangmi um si le in ngaithiam uhla. Cun hi lam khalah, mai lam khalah, hnget zetin to khawm ih, hohatu lam khal. Tuihsun khal le hmaisa bik bangin sing man lo ding zawngin kan ti tum ke. Mah lawngte caan netabik a si, a cah aw deuh in ka lungawi thu thawi pe aw in ka khaikhawm ding thu kha kan thusimmi hmuahhmuah kha a khaikhawm deuh ka tum ih, cucu zo in a lo hmang ti, cule nun timi ziang a si. Cuihsin thosal nun, cumi hnuah i thangṭhat tuihsun loihtu sawn kha ka sunloih ve pei ti kha si. Tuihsun ah himi kan thupi ding ih, cule zan ah thusimmi kan nei ih, khang pawl tete thaw kha khaikhawm deuh sehla tiah ka ruat ih, Pathian thu thianghlim kan ngaitlang ke. Thulu kan tarmi Saam 24 cang 1. Leilung pumpi le a sungih ummi hmuahhmuah cu Bawipa ih ta an si. Bawipa ih ta an si. Cule tuihsun kan cauk nak ding ih in bawmtu dingah a dang hrilbetmi ka neihmi te ka run siar ding. Jeim bung 1 cang 22 ihsin cang 25. Jeim cakuat bung 1 cang 22 ihsin cang 25. Himi hi kan thunetai ka hrilmi si. A thu kan theih takah a tawk ko ti men in nanmah le nanmah bum aw hlah uh. Nan theihmi kha a tuah suak tum uh. Nan theihmi kha a tuah suak tum uh. A theih lawng a thei ih a tuah suak lotu cu thlalang ah a hmai a zoh awtu pa bangtuk a si. Amah cu thlalang ah a hmel a zoh aw ih a si vek cekcin a hmu aw. Fel zetin a zoh awk hnuah a feh ih hmakhatte ah hmel ziangvek a si ti a thei nawn lo. Sikhalsehla mi a luattertu a famkimmi daan kha fel zetin a zoh ringringtu cu a thei mentu le a hngilhtu si loin a tuah suaktu a si. A thei mentu le a hngilhtu si loin a tuah suaktu a si. Cutin a tuah suak ruangah Pathian ih thluasuahmi a si ding. Cuti ih a tuah suak ruangah Pathian ih thluasuahmi a si ding. Pathian in thu a thar in thlua in suah seh. Amen. Thla kan cam pei. In duhdaw in zaangfahtu Bawipa, nangmah in tikcu thiangte in pe ih na duhdawtnak in lam in hruai ih thlarau lam thazaang ah an ṭul an sammi a pe in le a cawm theitu si lo khal ningna, nangmah in duhsaknak dong le co ih thla khat sung tikcu caan in pekmi ah kan tlin le kan timlam awk vekte kan relmi sun tuihsun ni thleng lam in hruai hi keimah ih nun tuah ṭhatnak ah, thazaang thar peknak ah hi pawlkom in a hmang ih tikcu caan sunglawi in pe khawm a si ti kan hmuh tikah ka lungawi, hnenah lungawi thu kan lo sim. Kan tikcu caan a tang laimi ah nang sunglawi awla na thunung in in cawm sal aw. Jesuh ih min in kan lo dil kan Pathian. Amen. Kan ruah tlang dingmi cu Bawipa ih ta an si timi si. Himi hi 2008, 2009 hitawk ih in duhsak zet ih pawlkom ih pastor dinhmun vek ih in rak duhsak ṭum ah ka rel zo ih a hrek hi. Cumi cu ka peh cih ding ih tui ṭum ah cule a zatein khaikhawm deuh ka tum. Bawipa ih ta an si. Kan hmuhmi cu tikcu le caan kha Bawipa ih ta ti tui ṭum ah kan rel ih, tikcu le caan cu Bawipa ih ta. Thufim bung 27 cang 1 kan refer ih, kan rel sau nawn lo ding, ṭum hnih kan sim zo ruangah. Thufim bung 27 cang 1 ah ziang a um timi cu kanmah kan thei fingfing ding. Caan hi Bawipa ih ta a si. Culen kan nunnak hi caan lawng si loin Bawipa ih ta a si. Jeim bung 4 cang 13 ah kan hmu ih, cun Luk bung 12 cang 25 ah kan hmu ih, kan nunnak cu kanmah ih bikhiah theih a si lo ih, kan nunnak hi malte hman kan sauter thei lo ti kan hmu. Singapore ah kum cu hmuah ka um ding ti cu khua kan khang thei. Singapore ah kum cu hmuah kum 2 ka um ding, kum 3 ka um ding ih cuvek khavek in ti cu khua kan khang thei. Khuakhannak cu milai ta a si. A tlamtlingtertu cu Bawipa lawng a si. Thufim bung 16 cang 1 cang 2 ah minung in khua cu an khang ko ding. A cemnak ih thuneitu cu Bawipa a si. Curuangah Bawipa ih ta a si kan nunnak. Cun inn kan nei, lo ram kan nei timi hmuahhmuah khal inn le lo khal Bawipa ih ta a si. Puithiam bung 25 cang 23 ah nan inn le nan lo kha zuar ta ta hlah uh, nanmah ih ta a si lo. A um sungtu nan si. Kan ta kan neih ṭheu. Kan inn hi kanmah ih duhnak ih hman ding men si lo. Hnihsuak capo le bawraw zetzet relnak ih he ning ti hmannak ding men si lo. Kan ram hi kanmah ih duhnak ih hmannak ding men si lo. Nan inn le nan lo ram kha caan sung nan neih, nan kilkhawimi fang a si. Nan zuar ta ta ding a si lo. Pathian ta a si a ti. Puithiam 25:23 ah. Palinak ah lennak le kan hawlmi cahnak thazaang khal hi Bawipa ih ta. Daan Peksalnak bung 8 cang 17 cang 18 ah keimah ih cahnak le ka thazaang in ka hawl ih ka nei nung tiah nan ruat pang ke. Khavek hawl theinak a lo petu kha Bawipa a si. Curuangah cahnak thazaang khal kha Bawipa ih ta, kan neih thilri hawl theinak in petu huham khal kha Bawipa ih ta a si. Cun lungawinak khal hi Bawipa ih ta a si. Khuiah kan hmu ti le Saam 4:7 ahcun sabitti tam zet a neitu pawl ih lungawinak hnakin Bawipa nangmah ih in pekmi lungawinak hi a nasa deuh. Kha kan ṭong sual pang ding kan ti kha. Leilung tlunah lungawinak a um riai lo, a um lo rori, a um lo bupbi tiah zokhal ih rel a thiang lo. Leilung tlunah lungawinak a um. Pathian thu rel hi kanmah lala ta ralrin ṭul zetin ka thei. Leilung tlunah hnangamnak a um lo ti hi si lo, a um. Leilung tlunah lungawinak a um lo ti hi si lo, a um. Asinain Bawipa ih pekmi lungawinak kha leilung tlun ih pekmi lungawinak hnakin a nasa sawn ding a si. Curuangah lungawinak ngaingai cu Bawipa ih ta a si. Sabitti tam zet a neitu pawl an lungawi thei hau kho. Asinain cu hnakin a ti a compare. Cu hnakin nangmah in pekmi lungawinak a nasa sawn. Cule um lai kha lungawinak ngaingai cu Bawipa ih hnen ih ta lungawinak kim ti kha a um lala. Saam 16:11 ah Bawipa nangmah ih daan thlun lawnglawng hi lungawinak kim a si. Ziang hmuahhmuah kha Bawipa ih ta an si a ti ruangah cuang cu tel ṭheh. Cule himnak, safety hi Bawipa ih ta. Saam 4nak cang 8 ahcun Bawipa, ka vung it ih hnangam tein ka vung it, nangmah lawng hi ka himnak na si. Mai thui ih thah theih lo ho kho. Mai thui ih muh thaw zet ih theih lo ho kho. Ih thahnak in petu cu Bawipa a si. Him tein kil theitu cu Bawipa lawng a si. Vanzam ṭha zetzet kha him cuang lo. A duh le Boeing company in tuah seh. Leilung tlunah top 10 an hrilmi ah nanmah ih Singapore Airline khal a tel si lo maw? Emirates Airline khal a tel. Keimah ih tlawnnak ih nuam ka ti vemi cu hi khual ka va tlawnnak ah, tu hrih te ka tlawnnak ah cun Emirates Airline ka uar zet ve, ka duh zet ve, sungah saving ṭha tuk, an vanzam ṭha tuk, asinain cumi tla himnak si cuang lo. Vanzam ṭha zetzet kha himnak si cuang lo ih, motor ṭha zetzet himnak si cuang lo ih, inn ṭha zetzet kha himnak si cuang lo. Inn ṭha zetzet sung ih ta khal kha an laksak thluh men si lo maw? A sung ih minung tla an kap that men si lo maw? Kha, Indiana ih kan Laimi kan naupa pakhat cu an inn nuam zet sisi keimah tiang ka va hmu. Asinain a inn sung ih ta rori sisi an kah ih tawk ihsin tu thleng ṭong thei hrih lo. Curuangah inn ṭha zetzet kan timi, vehicle ṭha zetzet kan timi, zamthei ṭha zetzet kan timi pawl kha himnak ngaingai cu Bawipa nangmah lawng a si. Curuangah Bawipa ih ta an si ṭheh. Cuti si le hnangamnak teh zawi ta ha ti, Bawipa na ta si lala. Thusimtu bung 6 cang 2 si cang 3 ah, himi si leitlun ih thil a ṭaya lomi, a fair lomi, a dik lomi ka hmuh a ti Thusimtu ngantu in. Pathian in mi pakhat hnenah lennak thilri tam zet a pek ih, a nun sungah a duhmi pohpoh diriam ih neih thei dingin a pek. Asinain cuih a neihmi cu thinnuam zet ih hman theinak cu midang a pek lala. A fiang tuk ti law, thilri neih ta paoh hi thinnomnak si lo. Inn ṭha neih ta paoh hi thinnomnak si lo. Len ta paoh hi thinnomnak si lo. Khai lennak neihnak hmuahhmuah kha Bawipa in a pe thei ih, minung khal in kan hawlmi ah tawkfang kan nei thei nain, hnangam zet le thindai zet ih hman theinak cu Bawipa lawng in pe thei. Curuangah kan rel ṭheu, milian ta paoh hnangam lo pi, inn ṭha it ta paoh hnangam lo pi, thilri a khat ih facilities le modern thil hman theimi duhtawk ih neihmi pawl kha an hnangam cuang lo pi. Zanvar ihkhun ah an let bauh rero men aw, hrekkhat cu maw? Khatlam va hoi, na thawrim si a ti, khatlam va hoi, bangbang vansang ti. Ziangruangah thinnuam zet ih um theinak cu Bawipa ih ta. Hnangam zet ih um theinak cu Bawipa ih ta. Cuih pawl hmuahhmuah cu Bawipa ih ta an si. Cuti si le kha pawl hmuahhmuah kha Bawipa ih ta an si si khaw, ziangtin so na co ih ka co thei ding? Kan van ṭha tuk. A fapa ah rocotu ih dinhmun ah in ret. A fanu ah rocotu ih dinhmun ah in ret. Kan Bible hi ṭaya lonak te pakhat um pha um ti uh law, patriarchal system nganmi rak si ruangah fanu ti a tam lo tuk, fapa ti lawnglawng. A um sun ah le Ezekiel sungah le a fanu in a nu a zon ti. Ziang lam ih zon si. Asinain kan Bible thiam pawl le zirthuk pawl cun Pathian in milai a tuah timi hi, milai a tuah a ti le vete nunau le minu le mipa kha an kop cih, nunau le mipa ti si. Curuangah Pathian in rocotu ah in ret ih, a Fapa Jesuh Khrih ah rocotu ah in ret ih kan zaten. Cumi cu ziangtin so kan co thei ding? Ziang hmuahhmuah neitu cu. Ka ruat ṭheu. Paisa na neih cun maw, ka neih cun motor ṭha zetzet lei theih ding, inn ṭha zetzet sak theih, ihkhun ṭha zetzet a lei theih. Asinain kan rel ṭheu ve. Inn ṭha zetzet engineer ziang tluk a thiam kan um men ding. Asinain blueprint ziang tluk a tuah thei le budget a suai thei kan um men ding. Tangka tam zet a nei kan um men ding. Khai thinnomnak le daihnak le hnangamnak le himnak cu suai cih a theih lo ih, lei cih a theih lo ih, sak cih a theih lo lawlaw. Khami cu Pathian ta hrimhrim si. Curuangah mi in Pathian tel lo cun nun ngaingai an ngam lo ruangah, Pathian um lo cun lennak ngaingai khal ih sullam a nei tuk lo ti an hmuh ruangah, kan ihnak ih mi nei, kan ihnak ih mi fim, kan ihnak ih mi thei, kan ihnak ih leitlun palkau sawn pawl in Bawipa lawng hnangamnak a um, Bawipa lawng himnak a um, Bawipa lawng lungawinak a kim, Bawipa lawng ka him in ka hna dai ti an theih ruangah Bawipa tel lo ih nun hi an phang ih, Bawipa tel lo ih caan hman an phang ih, Bawipa an naih rero. Kan ihnak ih fim hmaisa, leilung tlun pumpi ni tla cawk lo ram uktu England pawl in Bawipa lo ih lairel an phang ih, leilung tlun ih vancung ram tluk ih kan ruahmi US cun President ṭuanvo an pek awkah Bible tel lo cun pek awk an ngam lo ih, ziang ruangah Bawipa lawng ih hi himnak. Kan ih hrekkhat sawn ih Bawipa thei maw man lei, thupi lapi thei bang a rak vah kua ko rero kha ti ṭhet ṭhet ve ka rak um a sullam nei lo. Kan kaw kaw si lo. Zumtu pawl hi ziangtin kan um ti ka ruat ṭheu. Zumtu hi phun li in kan um. Tlawngta thawn kan vong aw. Tlawngta kha hmin a pe. Enrollment a tuah. A hmin a va pe ih tlawngta sinain tlawng kha kai dah lo. Cawng a lit ding ding tlawng abscond cawng pung ring ring a hmin cu tlawngta a si. Ziangmaw caan ih cawl tlawng puai um tawk le va. Tlawng pakhat khat activity an nei le inn lam in in thei pang ding a ti. Tlawng ban hlan ah tlawng inn ah a lut. Tlawng kai a bang. Asinain kha kha tlawngta dinhmun ding cu si lo lo. Pakhatnak tlawngta le le hmin cu a ngan zo ih cabu a keng ih tlawng in lesson sen pekmi pawl kha ṭha tein a va ngai ko ih ngan rero, ngan rero. Inn ah zo in zoh nawn lo. Hrekkhat cu ve kan um aw khaw. Khawmnak tikcu ih thil hmin sin pai zet. He nik ti ti tuk tuk tek tuk tek ti tawk in notebook a rak ngan rero. Asinain inn lam ih siar cuang lem nawn lo. Suh kha le um rih ka cabu ah cun um ti rero pawl. Tampi. A pathumnak tlawngta si le ṭha tein a ngan ih ṭha tein a zoh cih thei. Mak a mak in a thei. Asinain cabuai tikcu ah phi thei ding khop cun amah zuamnak an in nei lo. A netabik tlawngta lawngte cu ṭha tein a hmin a pe, ṭha tein a kai, ṭha tein ca a khum, ṭha tein a zoh, cabuai tikcu ah felfai te phi dingin amah khan a nun a zuam ih commitment a pek. Zumtu ih nun cu cu vek si. A hrekkhat cu Khristian kan si, a hmin in kan tel ih pawlkom ah. Tuiṭum ah zoh ti kha pakhat kha kan media pawl in thla nan rak la ih Easter Sunday ni kha ka lungawi nasa kan ih tawk pawlkom ih Facebook rak ong le nan handset rak tham nan tam lem lo. Zoh ka lo ti lo ding, nan thei ding, pakhat cu ziang ha zoh dunglam ah lang nawn a um. Tum bel in ka kau sal ih maw tin. Pathian bia dingin kan ra si kho. A nuam tuk thlang hi tu cun kanmah kan thei ding. Hrekkhat cu Pathian biak caknak nei hran lo ih hmin pe men pawlkom ih tel. A khawm ih khawm dah riai lo. Sorna tik ih ve lo le. Ziang so kan EC pawl te mi an va thei lo. Ziang kan lo thei ding. Na khawm dah lo pi. Kan ih kan thei ding. A khawm thei lo pawl kan tinak si lo. Suak si khawm lo um thei tinak si Pathian bia lo. A hrekkhat le hmin cu pe khawm cu ra khawm. Pathian thu ngai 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 lem lo. Kiangkap rualpi bia thil pakhat khat puah rero men um thei. Khavek cu voi ziat kan khawm khal le rualpi komnak ah ṭhan an thlarau nun ah cun a rau thotho ding. Pathumnak kan ra ih kan rak khawm ih theih kha tum cuang lo, hiar kha hiar cuang lo, ngai kha ngai cuang lo, um men men thingbul phun ih phunmi kan um. Ṭha ve ko. Asinain nangmah le keimah hrangah si ka rel. Na nun lungawinak taktak cu khanah cu um lo ding. A netabik group lawngte a rak khawm Pathian biak cak tuk ṭha tein a ngai, a khum, a nun ah Pathian ziangha hna ṭuan ding ti a rak ngai. Khavek ih khawm pa le khavek ih khawm nu cu a khawm tam paoh le Pathian biak a cak deuhdeuh. Study fe tam paoh le ngai cak deuhdeuh. Thlacam tam paoh le nun nuam deuhdeuh. Hinah Pathian thangṭhat la sak le ai puang deuhdeuh. Cumi pawl kan um khawm. Neta ah cuti si le ziangha thluasuah kan donnak ding. Pathian ta kha zat a um si kho. Ziang muahmuah ih Bawipa ih ta si kho. Kan nunnak tiang amah ih ta si kho. Cuti a si le Bawipa in cu muahmuah ro a neihmi cu in khawlsak si kho. Saam 39 zoh hnik uhla, ziangah kan hmuhmi nan siar dah zomi si kha. Amah a duhdawtu le ṭihzahtu pawl hrangah Bawipa in thil ṭha khawl tam dan hi a khawl in khawl ṭhet ṭhet lai aw. A duhzawng ih umtu ih pawl hrang ih thluasuah pek ding ih Bawipa in lei le van le sung ih um hmuahhmuah amai ta a si ruangah a khawl ṭhet ṭhet phan ding um lo. Zianghman nei lotu kan si nain kannih hi amai duhdan ih nungtu le amah a thangṭhattu le amah a sunloihtu ngaingai pawl hrangah a khawl in a khawl. Tui zo maw pai ta dingin a ruahmi khi na ta ding si thei bang. Kei tla ka rel ṭheu tu ah ka phang lo, inn tla kan sak thei hrih lo, pinsin duh a do zik. Asinain a duhzawng ih ka um rori ahcun i pe ko ding. Amah lawngte thu si, kei manhlap thei lo. Laimi cu kan manhlap thei tuk ni hrekkhat cu. Ti tleu tleu. Bus kha kan hngah khal a si le, mi an hngak vial vial to men. Ani a si le, mi phut phau rero a si. Mi hrekkhat maw, kan mak tuk. Kan manhlap tuk Laimi cu, tam sawn cu. Motor ke pakhat hman lei thei lo ding kha kan i Kawlram lam khalah. Ai, an motor sia hi vek tla, lain tuah rero te. Vek motor sia e. A ke khat hman lei ter si kan lei thei kem vek maw. Sim duhmi cu Bawipa in khawlsakmi tam zet a um. Amah lawngte amai duhdan ih nungtu ih pawl khal cop le khat ih hmakhat te cun a pe lo, amah in ṭha ti zawn ah a pe. Kan hrang ih ṭhatnak ding zawn in pe. Curuangah a thu ka theih tak ah a tawk tiah nanmah le nanmah bum aw lo. Nan theihmi kha tuah suak tum uh. Cule cuvek ih a tuah suaktu cu thluasuah an dong, a ti. Cuti si le pahnih te lawng kan rel ding. Pakhat, midang hrang ih thlacam. Luk bung 6:32 na siar a si le, ziangah so nangmah a lo duhdawtu lawng na duhdawt ahcun thluasuah dong dingin na ruat? Misual pawl hman in anmah duhdawtu cu an duhdaw a si si. A dik tuk si lo maw? Bawipa ih ro in khawlsakmi, Bawipa ih thluasuah dong ding cun kanmah in duhdawt lotu ih hrang ih thlacam dingin in duh. A har fofo ko, tuihsun kha mi ṭul. Kanmah innsang hrang ih thlacam cu ol tuk, na pasal ka nupi, na nupi hrang cu ol tuk. Nangmah ih fate Samuel ong ding le na ṭuan ṭha ding cu ol tuk. Hmuanthlang te fapa hrang ih thlacam cu har tuk zo. Cumi rel lo, kanmah ziang in siar lotu le in rel sia rerotu ih hrang ih thlacam cu har tuk. Sinain khami thla kan cam cek ci le Bawipa in thluasuah pek in duh. Ziang ruangah so thluasuah dong ding na ruat aw? Nangmah a lo duhdawtu lawng na duhdawt ahcun misual pawl hman mah duhdawtu cu an duhdaw a si. Nangmah a lo duhdaw lotu na ral pawl hrangah thla cam awla na coihmi kha dil sal nawn la, cule thluasuah na dong ding. Pathian hmin thangṭhat um seh. Curuangah cumi cu zumtu in kan theih men lo ih kan tuah suak a ṭul. Khristian ka sinak kum 60 si, pastor ka ṭuannak kum 25 si ti kha thupi bik lo. Ka theihmi kha ka nunpi kha thlazia ṭha si. Tuah Bible tlawng kai kan rel si lo, kan rak kai nono. Bible tlawng kai kha thupi bik lo ih, Pathian thu theih tam kha thupi bik lo ih, leilung tlun ram fan tam kha thupi bik lo ih, Bawipa ih duhdan in ka theihmi ziangtluk ka nunpi ti kha thupi. Khami na nunpi le ka nunpi mi ah Bawipa in thluasuah in pe ding. Cule tuihzan ihsi thok cun nasa ruat aw. Na innsang hrang nakin midang hrangah a lo huatu hrangah thlacam tam thlang aw. Nangmah lo kaih lotu hrangah thlacam tam thlang aw. Innsang thlacamnak program an tuahmi kan zoh ṭheu. An zoh ih cumi hrangah, khami hrangah, ramdang hrangah ti. Midang hrang cu mal tuk. Kan lo ram a bi tuk sisi, khui ra so kan khawm ding. Kaupi cam ding. Singapore rampi hrang ih cam ding. Fellowship dangdang hrangah cam ding. Aw, Zo Fellowship, Hakha Fellowship maw, a si le Mizo Fellowship maw nan cam ṭheu kha, kaupi cam ding. Leilung tlun pumpuluk hrang cam ding. Cuih kan lo ram a kauh paoh le kan rah khawm dingmi kha tam sinsin ding. Culo midang hrang ih ṭhen. Luk bung 6:38 ah midang ṭhen aw. Cule Bawipa nangmah tampi a lo ṭhen ding ih zawi cawk lo in a lo ṭhen ding. Thufim 11:24, 25 ah mi hrekkhat tirhfak le ralring zetin tangka an hmang ih an farah sinsin. Mi hrek in tirhsiang zetin an hmang ih an lian deuhdeuh. Midang bawm awla an lo bawm ve ding. Thufim 11:24, 25. Ziangah kan nun hi kan ruat ṭha pei. Curuangah thei men loin kanmah bulpak nun cio ah kan nunpi kei uh. Tu kan ruat ding, kan neih le neih lo ruangah si lo. Thil paisa kan neih le neih lo, kanmai sinak a tainta zawn in mission ah kan ṭuan thei. Kanmai sinak zawn in rethei zonzai kan bawm thei. Kanmai sinak zawn in kan pe thei. Tu zoh uh, in duhsaktu a mate pawl hi ka lo zoh rero. Nan lakkhah le nan ngahmi mal tuk aw khaw ka thei tuk. Kan i ra um pek ah 320 hrawng in nan thok. Tuzang a kiangkap in nan thok. Asinain Pathian in nan ṭanlak dan le in ei rawl in sawm dan le nan sawm dan le nan pek suahmi nan neih ruangah si lo. Bawipa ih ta ti nan theih ruangah nan pe si men si lo. Asinain hrekkhat cu ka rel ṭheu, ningnat ah kan ruat lo ding. Kawhhran min ih mi kan bawm zik le cu a rel nuam kan ti. Cuzat, a cuzat ṭha lo maw? Min a venak dingah. Ziang maw, a dollar 300 tawk lo maw, a 400. A ṭha pawl kom min in nangmah ih zal sung ih phorh kha Bawipa in a duh ve aw. Pawl kom min ih thil kan tuahmi cu tam zet kan ti ko ding. Asinain nangmah rori kha pe ve aw, tuah ve aw, si tukin ve ve aw. Cu cek ci le Bawipa in thluasuah a lo pe ding. Nangmah a lo ve dah lotu le na notebook in a zoh ih a lo bawm dah lotu kha amah ti ve dah lo hi, kan thih khalah in ral dah lo ti hlah. A lo ti lotu kha ti aw. Bawipa in thluasuah in pe ding. Curuangah ziangtin so hi zat hrang nga mu zan hi man lai kan do thei ding? Matthai sungah ziangtin so rawl kan pek ding? Dungthlun pawl in Jesuh an report. Jesuh in nanmah ei ding pe uh ti men aw. Curuangah pawlkom in kan bawm ding, kawhhran in kan bawm ding, organization kan bawm ding. Kanmah ih bulpak nun cio ih kan neihmi thluasuah kan donmi mah le sinak zawn ih Bawipa ih min ih pe suak dingin Bawipa in a duh. Cule thluasuah kan dong ding. Ziang hmuahhmuah ih Bawipa ih ta a thei mentu si lo, tuah suaktu si. Thluasuah dongtu kan si theinak dingah Pathian thu hman si.